saya perawat Ramadhani yang bertugas pada pagi hari ini. Apakah betul ini dengan Ibu Kalkuta? Iya. Oke, baik Ibu, saya akan melakukan pemeriksaan napas dalam dan batuk efektif pada Ibu. Apakah Ibu bersedia? Oke, baik Ibu, silahkan posisi duduk. Oke, baik Ibu, ikuti ababa saya Bu. Tarik napas 4 detik, tahan 2 detik, dan hembuskan dengan bibir sedikit monyong. Oke, sekali lagi ya Bu. Tarik napas 4 detik, tahan 2 detik, lalu hembuskan. Oke, baik Bu. Silakan kasih wadah untuk menyimpan darah Ibu. Oke, baik Ibu. Sebentar, silakan jika batuk silakan buang ke dalam wadah tersebut. Oke, baik Ibu, ikuti ababa saya. Tarik nafas 4 detik, tahan 2 detik, lalu hembuskan dengan bibir. Ibu, silakan batuk. Oke, baik Ibu. Ini silakan lap. Baik Ibu, silakan berbalik kembali. Oke, baik Ibu, saya telah selesai melakukan tindakan. Apakah Ibu agak sedikit mendingan? Oke, baik Bu, saya akan kembali ke ruangan saya. Jika ada yang ingin dibutuhkan, silakan memanggil saya ke dalam ruangan. Terima kasih atas kerjasama Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.